Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil awwalu bila ibtida wal akhiru bila intiha. Alhamdulillahil awwalu bila ibtida wal akhiru bila intiha. Jami'u sifatil ulya wal izzati wal kibriya. Wassalatu wassalamu ala imami ahli sofai wal wafa, qutbil anbiya wal awliya, sayyidina wa maulana Muhammadin khairid dawa likulli saqamin wada rahmatan wa shifa fi sirri wal jila wa ala alihi wa sahbihi ma damatil ard wa sama'a ma ba'du. Hadratil muhtaram, mukarramal muhtaram yang sangat saya hormati, para sesepuh, bini sepuh, para alim ulama, para habaib, sesepuh-sesepuh Jum'iyah Thariqah, Stuqbiyah atau Wusta, Uki, dan yang saya hormati Bapak Bupati serta Bapak Wakil Bupati, Bapak Dandim, Bapak Kapolres beserta jajarannya, bapak-bapak dan instansi pemerintahan sipil TNI Polri yang selalu kami banggakan, Pak Camat, Pak Danramil, Pak Kapolsek, bapak-bapak kepala kelurahan atau kepala desa seperangkatnya, bapak-bapak dari ketua MUI, DPRD, panitia penyelenggara dalam rangka Hari Maulidin Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam serta pahlawan. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Maulid Nabi untuk mengingatkan kembali kepada kita, meningkatkan rasa kecintaan kita kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab iman kita semua adalah tergantung kepada cinta kita kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila mana kita mencintai Rasulullah benar-benar, iman kita akan semakin kuat dan semakin menambah. Bila mana kita mencintai baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam semakin melentur, iman kita pun sama, semakin melentur. Wal yatawaffatun nas fil iman ala qadri tafawutihim fi mahabbati. Kadar bobot iman seseorang adalah tergantung kecintaannya kepada aku. Hadis ini Rasulullah bersabda setelah turun ayat qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah ila akhiril ayat. Diteruskan untuk menyambung tali al-mahabbah, ada pintu-pintunya. Di antara tanda-tanda orang yang mahabbah kepada Rasulullah akan mencintai sahabatnya, akan mencintai keluarganya Sallallahu Alaihi Wasallam, mencintai pewarisnya para ulama dan para aulia.
dan mencintai sesama kita. Al-mu'min akhul mu'min, al-muslim akhul muslim. Ini bagian pintu orang atau tandanya kita cinta kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mengapa masalah mahabbah diutamakan dan didukung oleh salawat? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Salawatnya Allah Ta'ala kepada baginda Nabi rahmatan makrunatan bita'dim. Salawatnya Allah Ta'ala kepada baginda Nabi adalah rahmah diberikan kepada Nabi serta memuliakannya atau mengagungkannya. Kalau salawatul malaikah maghfirah, salatul mukmin doa. Tapi hakikat daripada salawat itu adalah tali temali menyambung hubungan komunikasi kita selaku umat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, menyambung tali silaturahmi kepada sahabat, kepada keluarga Nabi, sampai sesama mukmin akhul mukmin. Di dalam maqamati doa, kalau salawat mutlak memang kalimah wa ala ali hubungannya dengan keluarga baginda Nabi. Tapi di dalam maqamati doa hubungannya wa ala ali Sayyidina Muhammad adalah umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Artinya orang membaca sholawat itu tidak langsung kepada Rasulullah saja, tapi hubungan emosi kita kepada para sahabat, para ahlul bait Nabi, para pewaris Nabi, dan sesama kita selalu berhubungan setiap hari non-stop. Setiap 5 waktu, selain daripada 5 waktu pun kita masih membaca sholawat. Di dalam sholat juga lebih-lebih yang wajib saja sholawat bagian rukun daripada sholat. Ada yang istimewa hubungan menggunakan kalimah mukhatab. Mukhatab itu langsung kepadamu. Dan ini kalimah mukhatab di sini harus istighdari kalimah mukhatabnya. Jadi seolah-olah ketika kita mengucapkan Assalamualaikum ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, seolah-olah baginda Nabi itu di depan kita. Itu satu. Bila mana sholawat ini sudah menyambung tali silaturahmi yang setiap hari akan mewujudkan, kalau dalam dunia thariqah disebut rabithah, selalu membayangkan wajahnya guru, tapi bukan berarti mendewakan. Jangan salah paham. Waktu kita belajar dengan guru, apa nasihat guru? Kitab yang diajarkan kepada kita apa? Dari tafsir, dari hadis,
dari kitab-kitab yang lain, selalu terngiang di telinga kita suara guru ketika mengajar, bagian nasihat untuk kita semua. Sehingga dengan Rabithah itu tadi membangkitkan kami untuk meningkatkan ibadah dan menjauhkan per individu dari kita ini, menjauhkan larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena selalu berhubungan dengan guru itu disebut Rabithah. Bila mana kita selalu merasa sering menghadap kepada baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, kita pun akan merasa segala kekurangan-kekurangan yang kita banyak tidak mengikuti jejak-jejak sunnah baginda Nabi akan merasakan. Karena kita selalu berhubungan dengan baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Lebih-lebih antar mukmin, al mukmin akhul mukmin. Rasulullah tidak kekurangan rahmat. Dikira selawat kita itu membanjiri rahmat kepada Rasulullah. Tidak. Rasulullah sudah lebih-lebih dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu selawat kita untuk siapa? Untuk kita sebenarnya. Air laut itu kalau pasang, Pak, itu menangkal segala, karena air laut itu mengandung kandungan asinnya yang cukup. Bisa mencuci limbah-limbah apa yang ada dalam sungai itu sendiri yang masuk ke lautan. Itu manfaatnya yang dinamakan rob atau pasang. Tidak semata-mata hanya mengikuti putaran alam dunia atau falak ini saja. Daya tarik gravitasi bumi atau bintang bulan itu sendiri yang mengangkat air laut. Sebab air laut itu diberi keistimewaan oleh Allah Ta'ala, kadar asinnya yang cukup tinggi, yang mampu menangkal pengaruh ultraviolet kepada laut itu sendiri, sehingga bisa menepis. Ikan yang di laut selamat, diberi sisik. Yang tidak diberi sisik mempunyai lendir, dikasih lendir seperti tongkol, tenggiri, ikan cucut atau ikan pari dan lain sebagainya. Lendirnya pasti kuat. Maka apabila makan ikan-ikan yang tidak bersisik, nyucinya tidak bersih, terkadang efek sampingannya gatal. Karena ketika mencuci tidak bersih, ada apa? Ada endapan-endapan tadi pengaruh ultra atau violet tersebut. Ini ilmu pengetahuan sedikit. Nah, ketika air laut itu sendiri kena limbah-limbah, mempunyai antibodi, vaksinasi, ketika limbah itu masuk bisa ditangkal dengan kadar garamnya masing-masing, sehingga rob itu sendiri bagian daripada air mencuci air. Kalau tidak, limbah yang di sungai-sungai sekarang itu, ya Allah, apalagi Pekalongan, limbah batiknya dan lain sebagainya, ditangkal oleh asinnya, kadarnya air laut itu sendiri. Nah, kalau air-air yang sungai ini masuk terus, per detik berapa kubik? Ini belum musim hujan, berapa juta kubik? Saya agak tidak urut sedikit karena menceritakan laut. Saya ada kekaguman kalau melihat laut, loh Pak. Mumpung ingat nyuwun sewu, napa keistimewaane laut nalika panjenengan mirsani laut? Kula tak takoni. Napa keistimewaanipun? Wah, kapalnya gede-gede, wae gede-gede.
sing lihat gelombang-gelombang dan lain sebagainya. Tapi pernah berpikir tidak? Di dalam laut ada filosofi, ada pendidikan yang luar biasa. Ningal laut oleh-oleh Bali, pulangnya itu nggawa oleh-oleh. Apa diantaranya? Kalau musim hujan, para bapak, para ibu, niku berapa juta kubik per detik saking air sungai, air banjir, semua masuk ke sungai. Tapi hebatnya semua limbah yang masuk laut out, digiring iso minggir gitu. Tidak ada yang sampai ke tengah. Dari bangkai dan limbah yang lain out, ayo minggir, gelem ora gelem minggir. Jadi tengah laut itu selalu bersih, tidak mudah terkotori. Tapi yang hebat dari itu, laut ini ternyata mempunyai harga diri. Dan ini untuk contoh kita semuanya. Air laut itu asin. Per detik air sungai berapa, dari sungai yang besar-besar ngantos yang kecil-kecil. Niku tawar mlebune ring laut kabeh. Ning sprene niku kula niku dereng nate ngrungu nek muni banjir gedhi asine kurang air laut niku. Kula kagum niku. Malah tambah asin. Dados nek kula pikir laut niku ora mudah terkontaminasi oleh limbah hoa atau limbah nopo. Limbah niku ya duwe hoa, dudu manusa tok. Lho niku. Hebatnya tidak bisa merubah air asinnya air laut. Kula mikir nek umat Islam khususnya Indonesia, umat beragama pada umumnya, dan bangsa ini mempunyai pendirian kaya laut, biar limbah kaya apa sing mlebu ning banyu laut ning tidak mudah digoyahkan oleh limbah-limbah itu. Acungan jempol kula al-Baghdadi. Sepele lho niku ketinggalan wong nonton laut ngoten tok. Itulah. Karena hubungan apa tadi? Kaitannya karo selawat itu tadi lah. Nah kalau kita sudah selalu tumbuh mahabbahnya, dengan mahabbah itu akan menjadi filter. Selalu marga kita bercermin kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hebatnya. Di antawisipun Kanjeng Nabi, kita kepada Kanjeng Nabi, mahabbah itu akan menjadi filter mata kita, filter telinga kita, filter mulut kita. Nek wong demen niku rahasiane ora bakal buka aibe wong sing kang den demeni. Niku ciri khas tiang cinta. Yun sewu niki kaitan keluarga. Maaf kalau saya berbicaranya gaduh-gaduh. Contohnya sang bapak ketika pulang kerja, walah keringetnya niku sing kerja berat ya Pak. Sang ibu datang, melihat datangnya sang bapak, semono keringetnya, kelihatan sekali capeknya. Sang ibu itu pinter menghibur, tidak merasa bau keringetnya niku orang ngerasa. No. Justru dari mahabbah itu melahirkan cinta, mawaddah warahmah, kasih sayang yang luar biasa. Orang delok dohire keringetan ning tambah sayang. Itu hakikatul mahabbah niku antar manusia. Orang terus
Pak salin sik mampu ning ngono. Tidak. Digawe wedang sik. Ora wani takon sing nglarani ati. Iki wong teko isuk wis payah nglurokke pangan kanggo bocah-bocah, wedi nek bocah putus sekolah, wedhus nek bocah mboten sekolah, ataupun kangge pembiayaanipun putra-putri kita. Itu jasane pahlawan keluarga bapak-bapak kita. Kok iso nutupi aib orang yang dicintai padahal keringetan? Kok iso ora mambu keringete? Karena cinta yang melahirkan mawaddah warahmah. Niku hebate. Sang bapak sama ketika melihat sang ibu esok-esok pagi-pagi sudah susah dengan anak-anak yang kecil-kecil, menata pakaiannya, sepatunya dan lain sebagainya. Terkadang awake dhewe mboten sempat adus. Sing penting bocah pek makat sekolah ben apik sik. Setelah itu mencuci pakaiannya anak-anak, baru belanja baru ke dapur. Sampai sarapane dhewe awake lali terkadang. Sang suami datang melihat bojone sik keringetan, mambu geni, bau masakan, keringete dreweran. Sang suami tambah sayang. Karena apa? Mawaddah min tamratil mahabbah, buahnya daripada mahabbah. Kesele Allah, ibu-ibu bocah-bocah nganti ngono. Ora mikir awake dhewe kuwatir yen bocah teko sekolah nganti durung durung padha mateng. Itu ibu-ibu kita semuanya begitu. Bagi sang suami yang tahu mawaddah warahmah, bersumberkan mahabbah luar biasa, tambah sayang. Bagaimana umat niki? Kalau menumbuhkan saling kasih sayang dari buah mahabbah, yang menumbuhkan mawaddah warahmah, aman dunya niki. Tidak saling membuka aibnya di antara sesama kita. Justru membuat peluang bagi oknum-oknum manusia bangsa lain. Indonesia ini subur, strategis, tidak akan memberikan kesempatan. Kita tutup aib itu. Orang malah dodolan aib. Loh niku. Negara lain antar negara nyuwun sewu, nek perang kalah niku mengakui bahwa lawannya niku persenjataannya hebat, strateginya hebat, menggunakan pesawatnya hebat, bomnya luar biasa, belang-belang, wajar yang kalah. Tapi jangan sampai Indonesia kenang hoae nganti kalah niku ya ngungkuli niku. Kalah karo hoa, membeli hoa, durung kenang bom wis kalah kenang loh nih, ampun ngantos ini, kalah karo hoa, kasihan. Nih, ringkes kita tarik. Dengan selawat itu tali silaturahmi menjadi filter kita, telinga kita ada filter iki nek kira-kira nih aku ki oleh nampa omongan koyong koyene iki bakal dadi pecah belah saagama apa ora. Kalau kita begini ini akan menjadikan antar perpecahan antar umat beragama atau tidak, atau akan memberikan kesempatan oknum-oknum bangsa lain atau manusia sengaja Indonesia kaya tumpeng mau dibagi berapa kesempatan peluang ini. Wahai bangsaku yang kubanggakan, relakah negerimu terpecah belah? Ya, itu harus jawab keras. Buktikan kalau tidak. Gampang ngomong tidak. Bukti ini kemakan hoa percaya.
tunjukkan tidak, ini suara akan memecah belah umat, ini memecah belah bangsa. Ots, oh nah, lah nih yo, ada filosofi yang luar biasa. Kalau kagum ten Wali Songo, wis sing percaya ora percaya masa borong ngono bodho wae. Wong zamane zaman ngoten ya. Kena mawon. Para pejuang-pejuang dahulu niku. Dari mulai Kanjeng Nabi, para sahabat, wong Islam ten Indonesia itu dari mulai abad pertama. Wenten ten Baros, daerah Tapanuli, itu ada makam tertua putune Mu'ad bin Jabal, sahabat, namanya Syekh Mahmud, sedo tahun 63 Hijriah. Setelah itu dilanjutkan dengan para ulama-ulama, disebut Al-Maghrobi, Al-Maghrobi. Makanya nggih aja kaget nek kuburan Al-Maghrobi akeh niku dudu kopiahe, dudu tekane, dudu petilasan. Memang Al-Maghrobi piyayine kathah, ngoten lho. Kok ziarah ning teken, ziarah ning kopiah, ditinggalane mau di kopiah ya. Wa ila hadratil kopiah Al-Maghrobi. Sing siji maneh wa ila hadratil aso, tekene Maghribil Fatihah. Lu tangine urip malah mentung niku malah. Niku memang sarean. Ngoten. Al-Maghribi dahulu. Terus perjuangan. Ngantos beberapa ulama-ulama yang besar, khususipun wonten daerah Parangtritis, Sayyidi Syekh Muhammad Yusuf sing duwe putri songo sepodo adus ketinggal mboten wonten busanane ning lautan. Niku gambar filosofi luar biasa. Kalau kita mau menafsirkan dengan filosofinya, santriku nek ngadepi guru diajari wudo. Lho kok ngono Bib? Lah ora mlayu yaine iku. Dudu niku karepe. Akuismenya itu tulung aja digawa. Senajan aku iki wis apal Ibnu Aqil, Amriti, yen ngadep para ulama sholihin lir kadya mayit ning tangane sing ngadusi niku nek jenengan badhe ngalap guru, istilahipun wudo tanpa busana, akuismenya yang dibuang. Niku filosofi ajane rek ngoten. Ning digambare ono songo apa pinten niku kata isih tanpa busana si adus. Joko Tarub Prawo melalui putrine bisa kenal karo ramane, sebab putri-putri wau isih padha adus ngaji karo ramane, isih bibinau karo ramane lir kadya tiyang ingkang napa siram wenten laut niku ora ngoten. Monggo tunjuk nggih. Lah monggo dhewe lah. Nah niki contohnya ngoten mawon. Luar biasa. Ngantos daup kagungan putra Joko Tarub dadi mantune Al-Maghribi, kagem nis, kagem getas, kagem selo. Dari putra wayah beliau luar biasa, luar biasa. Loh niku melahirkan tokoh-tokoh perjuangan Surakarta, Ngayogyakarta sak muter niku. Dereng turunane ingkang wonten Jawa Tengah, wonten Pekalongan nggih, wonten Batang, wonten Semarang. Walhasil minal komplitin. Komplit niku. Setelah saya gadah layang kekancingan
kalian Surakarta utawa Ngayogyakarta. Sinambung regenerasinya. Belum Maulana Maghribi kang sanesipun. Nganti Wali Songo, bagaimana beliau berhadapan dengan Portugis pada waktu itu. Ngiloni Aceh, bantu Aceh, Pasai, nganti Palembang, nganti Ternate, Buton, sak piturutipun. Jadi perjuangan para ulama niki luar biasa, padahal nalika semonten hebat perkembangan. Ini sejarah lho. Bagaimana kekuatanipun Bani Umayyah, kekuatannya kaya apa? Kekuatannya Bani Abbas, Ayyubiyah, Sulaimaniyah. Ah niku sejarah. Niku kok iso tumbang kabeh lho, niku kula heran niku lho. Ning Spanyol kaya apa kekuatane? Wassalam. Tapi ten India tumbang sedaya. Baghdad yang terkenal dengan 1001 malam karo suku Zanji Mongol selesai. Ya Allah. Nganti tekan Aceh, nganti tekan Pasai, nganti tekan Palembang, terakhir niku Banten, Demak, selesai. Padahal kekuatan kaya apa sebabnya pecah. Lho niku saking lebet Malaka isone hancur, ya penggembosan dari dalam. Wis pengembosan dari dalam adoh didohno antarane mahabbai umat karo nabine, mahabbatul ummah karo ulamanya. Itu dibikin itu dah. Dilenturkan mahabbahnya sesuai dawuh Kanjeng Nabi, kadar bobot iman seseorang tergantung demene marang ingsun. Pihak oknum-oknum manusia yang harap ngancurake umat Islam, khususnya umat beragama pada umumnya, gembosi dhisik niku. Oknum menika wau gembosi umat piye ben ora percaya, ora semakin percaya karo tokoh-tokohnya, gembosi teko titik. Engko yen wis melentur digepuk gampang. Lah niku. Begitu juga iki negara sing subur makmur kaya Indonesia, strategis kang kaya mengkene, iki carane piyen ben bisa dipecah. Embuskan dari dalam dulu. Wis macam-macam. Niki lah. Engko yen wis ora percaya karo pemerintahe, ora percaya karo tokoh-tokohnya, tidak percaya dengan TNI Polri-nya dan lain sebagainya, baru iki tumpeng arep dibagi piro. Makanya perlunya adanya 10 November kita peringati supaya merah putih tidak melupakan sejarah. Orang ngadeg karepe dhewe. Lho niku. Pun kula tak takon. 1945 niku panjenengan kula-kulanan wonten pundi? Kula tak takon. Lahir. Dereng nggih. Padha. 47 lahir. Coba. Ngantos 65 sebagian paling jape aku ya isih cilik. Lah generasi kita yang muda-muda ini sebagian sudah kepaten obor
tidak tahu sejarah. Saya khawatirkan anone penjajahan London niku dianggepe niku dongeng fiktif krana sejarah wis akeh sing ilang. Pripun nek pun ngoten? Kehilangan. Wong kula ningali bocah-bocah sebagian anak-anak kita niku tak takoni, "Le, Kecamatan Pekalongan Timur ku dibagi Kota Madya Pekalongan dibagi pirang kecamatan. Nek ruminaminipun Kota Praja." Mboten ngertos. Loh. Kecamatan kalih. Loh, sing di sini barat kalian timur, sing timur kecamatan timur ku pirang desa duka ngono ku arep mempertahanke NKRI sak kecamatane dhewe ora apal. Bagaimana kita suruh mengetahui tentang nama pulau-pulau dan sebagainya kalau tidak kita bangkitkan dari mulai sekarang ini untuk mengetahui ilmu bumi dan sejarah, kita akan menjadi bangsa, tidak menjadi bangsa yang kepaten obor. Nikilah melemahipun. Ayo sejarah diuri-uri. Napa malih boyo lali. Kula nate mireng Kiai Yusuf luar biasa. Kampungipun apa niku duka lali, sareane niku ten pinggir lepen. Nek banjir iku ora tau kena. Ten desa napa ngoten itu sing apal sinten. Lah niku diantar sing melahirkan Kiai Mojo. Kiai Muhammad Muslim. Terkenal dateng asmanipun Mbah Kiai Mojo disareaken ten Kampung Jawa. Wenten Minahasa sing ziarah ya luar biasa. Wis masalah sirik utawa ora iku terserah wonge. Gampang wong sirik niku ngene ten ati kok. Mboten ten dohir. Sing weruh krenteke wong niku nggih sapa? Wong tiyang semanten mawon kula nggih mboten ngerti yo. Ana sing ngomong jare piplus ditekani kok bengi ya. Sing siji maneh aku adoh. Saya 10 kilo, makanya jam-jam ini durung bubar pengajian. Engko bubare jam piro. Nggih masing kula mboten ngerti niku ati sing ngoten niku. Niku kira ta mawon kira-kira ditata ngoten. Nah ngoten. Atas kula mboten gegabah ngarani syirik utawa ora. Niku panggenane wonten sanubari. Ketika renteke ngati kula mboten ngertos. Ning kasunyatan bahwa ulama-ulama wau ingkang kula critakake niku tuladan ingkang luar biasa. Monggo jenengan percaya utawa mboten buktikan. Sunan Ampel, Bonang, Gresik. Malah wong ziarah bis-bisan setiap hari tanpa maklar. Di sini buka jamaah ziarah wali 9. Siapa yang mau daftar? Aku kok urung tahu weruh yo. Nek umroh wenten. Tapi ziarah wali 9 kok mboten wenten. Tapi saben dinten pinten bis niku wae. Pertama ten Sunan Ampel. Lingkungannya hebat. Toko-toko ten lebet kampung. Di dalam lah kampung. Kok tidak di dalam, di luar. Sing embong utawa jalan raya yang besar-besar padahal harganya mahal-mahal, sarung Samarinda, seroban sing ukurane tiko Timur Tengah, minyak wangi dan sebagainya dan beriku wenten. Berarti Sunan Ampel kumpul sedo sekian ratus tahun kok iso mampu gawe ekonomi kerakyatan niku pun mati lho. Betul sakit. Dan saben hari anehnya bis-bisan ora kenal pasar sepi, rame mawon. Bahkan tanah ten komplek niku regane lumayan. Regane ngungkuli tanah sing daerah elit top nih.
Setiap dinten niku 10 bis, 15 bis napa malih nek Jumat legi sabrak-abrak. Niku do ziarah niku. Begitu mlebet ziarah, salamullah ya sadah minar rahman ya syakum, menawi boten assalamualaikum ya hadidiyah li diyaril qaumil mukminin. Rak boten menten sing mlebet dengan Sunan Ampel terus nyanyi niku rak boten menten. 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 Maca Yasin, sing tahlil, masalah urusan teka ora tekan niku dudu urusan kita niku pun. Niku urusane sing gawe urip. Kula mboten perwakilan, dados kula mboten saged nampi diterima atau ora diterima ora weruh. Wong salat kita mawon wallahu a'lam. Napa malih kok kirim kubur. Lho ngoten. Sing dijaluk ya diterima. Niku. Tapi kenyataan apa yang ada. Kok Sunan Ampel sih bisa mempersatukan umat, bisa masih dakwah. Sing teko iku ora ono sing menyanyi. Sing siji tahlil, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lha niku. Ora nodat kang wajib den sembah kejaba angin Allah. Lu ngadepi sarean ngoten kok ikrar la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lah perkara syirik niku sing pundi sirike umpamane lho niku. Kula tak-taken ya lah. Terus sing maca tasbih, sing maca selawat. Kompak. Ana sing teko nggih meneng mawon. Ya mboten ruwet kok mboten ribut. Kowe wingi noblose sapa? Kowe melu abang po ijo po kuning. Mboten ruwet deh. Bisa kok. Pun sedo bisa mempersatukan umat. Bisa membangun ekonomi kerakyatan. Malu mesine karo wong mati. Inilah pewaris Nabi sallallahu alaihi wasallam. Demak, Kudus, bagaimana? Napa malih ten Gunung Jati. Nek Jumat kliwon niku separuh gadane muslim, separuh non muslim. Ya berziarah, bisa bersatu. Ora ngandel niku parani mawon. Ziarah mriku mangke semeret. Sing non muslim saged bersama. Kula kagum lho Syarif Hidayatullah, lingkungane ekonomi kerakyatanipun maju, masyarakatipun hidup, ekonominya hidup. Kok masih bisa sekian ratus tahun masih bisa membuat ekonomi kerakyatan, berdakwah, tahlil, dzikir, mengajak, dan masih bisa mempersatukan umat. Lha ngoten. Padahal angel lho Pak. Niku rombongan niku gak ada spesifik piyambak-piyambak, sendiri-sendiri. Ana sing tahlile dawa, ana sing tahlile ngangge lagu, ana sing tahlile cekak. Sing dawa la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sing kelompok sanes illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Antep neng dodo niku lho. Sing wingking rombongan malih malah ngebut illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sing wingking piyambak kaya maraton. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lho ora ribet niku lho. Mboten kere-keran niku mboten. Niki kalimah tauhid, niki kalimah tauhid sekabeh niku kompak ngoten lho. Niku nek kere-keran berat niku. Sing kelompok dikira niku illallah, la ilaha illallah. Jare sing biasa lagu kang dikira biasa mawon. Antep dodo kula sesak ningali sampean niku. Bareng sing setunggal niku menten malih. Loh, jawab
kula niki senengipun serak tenati nggih ngoten niku. Monggo nek sampean sing ngoten. Lha mbok tiru kula mawon. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Niku sekecare Pak. Nggih jenengan. Ning kula mareme niku wau ngoten. Moh kalah iki terus. Ora werwa sing rombongan kalih niku ten wingking niku karo mripate. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Akhirnya kepancing. Iki meneh ngebut ini lho. Jare sing ngebut, lah kula nek mboten ngoten nggih mboten pikantuk kathah. Kon nuruti jenengan. Sing mburi langkung kenceng malih. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nalika semonten kula Pak, semerep tiyang tidur. Lemu banget. Wah iki blaya kok nek cedhak karo wong iki. Sembodo iki wong iki. Loh, iki nek muni Assalamualaikum ya ahlil kubur gede iku sapa meneh nggo speaker iku lho. Sewilak rumiyin lho. Berarti mboten semerep ora imbang kalian piyai ini mboten sembodo ngoten lho. Tak pikir gedine ku padha karo suarane Ila hadratin Nabi Mustafa ngoten. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad. Aduh, wis nganggone speaker cilik mapeng teng kuping niku. Al-Fatihah. Niku weruh warnane macem-macem ngoten niku. Hikmahe wong ziarah ngoten lho. Ning kula kagum kompaknya, rukunnya Kanjeng Syarif Hidayatullah kok isih iso mempersatukan umat. Kemana Syarif Hidayatullah sekarang? Sing kula takoni ngoten. Sami mawon ketika kita bertanya Rasulullah bisa mempersatukan gobail per gobail sehingga mendapat gelar Al-Amin. Ning kemana Al-Amin sekarang ini? Menjadi berkat umat, pemersatu umat, kondisi memberikan contoh sing sae. Mari kula cak takon piyambak. Niku hebatipun. Maka dengan adanya peringatan ayo kembali teteng piyai-piyai sing kula wau critakake luwih sedo iso mempersatukan umat. Lah awake dhewe wis berbuat tekan endi, sejauh mana? Bagaimana beliau pada waktu itu membuat salah satu ning aja diartekke nggih, aja diartekke nyimbang. Kula ningali saene ora ningal sajene ora. Tujuan utamanya niku satu sisi membuat filosofi supaya wong niku tumbuh cinta tanah air. Ning nalika semonten nek gembar-gembor zaman penjajahan Portugis atau Londo, kami adalah anti penjajah, ya dicekel karo Londone zaman semonten. Tapi bikin ular-ular iki supaya cinta tanah air piye. Hebat nih, menanamkan jiwa merah putih. Nek gawe omah niku duga ten mriki sih wenten, duga mboten. Filosofi itu masih dipakai, padahal itu sudah zaman Belanda. Instansi pemerintah Hindia Belanda mesti mengibarkan benderanya bukan merah putih, bendera Belanda. Ning bangsane dhewe iku ben aja terpengaruh. Itu bagaimana caranya? Gawe omah, setiap gawe omah blandar tengah ini iku. Nek cara mriki napa niku? Molo nggih. Napa? Lho niku diblebet nganggo merah putih. Tasik wenten ngoten niku. Alhamdulillah.
Niku pelajaran yang mahal. Tapi nek langsung pasang merah putih tok ngoten ora nobo rampene umpamane lho niku. Londone meleke ombo niku. Perdom Syekh. Kenapa you ekstremis ya? Wow niku. Tadi dikai janur, tebu, kambil, pari, terus sagen dan sebagainya. Ditutupi karo amin amin. Ana menyane donga amin amin. Kok pakai menyan fit? Ya timbang mampu kelekmu selalu ngapu menyan ngoten mawon. Kok angel-angel temen. Keplok napa nih sampean? Kula niki dianggap pemain bola apa bro? Lah niki lah. Hebat dipasang ngoten. Filosofinya ten pundi niku. Amin amin ngoten bubar didahar bareng-bareng. Kira-kira nono sing ditutup seminggu nembe dipasang usuk landreng. Daun janur yang begitu cantiknya kuning kalau kita melihat janur, kenang panas niku siwi alum mboten. Warnanya berubah mboten? Berubah. Tebune niku nek cara duwe tanaman tebu aran dembene niku merosot niku. Saking pitu mandap niku. Melentur nggih. Godhonge lemas, kelirnya berubah, padinya yang tadinya kuning cantik betul malah semakin coklat sebab kena panas. Kambile padha mawon. Lah sing kula takon merah putih padha apa ora? Sami melentur ngoten. Terpengaruh karo janur mangkelih kelire ngoten. Mboten, duwe jati diri niku contoh kangge kita sedaya. Merah putih adalah merah putih. Loh, kok kalah karo janur niku, kalah karo tebu. Lihat itu, boleh melentur tebunya, janurnya, tapi merah putih tidak akan melentur sepanjang masa. Boleh bendera segala macam bendera, merah putih cuma satu-satunya merah putih. Setuju? Lakoni ning aja dipelintir Mas. Iki nek saiki iki nek arep ngomong nomor 1 ya bingung, ngomong nomor 2 ya bingung. Kene ngomong loro engko dianggep iklan wong liya, nomor 1 ya padha ae. Dadi enake nomor 1 nomor 2 dilumpat mawon. Ngitunge pripun? 3 4 5 6 ngoten. Nek serba soleh mending lah, nek serba saleh ya berat. Loh. Kene ngomong bener pelintirane beda niku rekoso. Dadi mau balik niki tengok iki kabeh blut iki wonge apa pi. Upamane tukang ngincer ten kula niku kathah mriki. Viral. Omongane Beb Tuti durung tekan potong kedok. Dadine nek ora seneng oknum niku nek seneng nek ningali bangsa. Ora kerah niku ora seneng. Dadi seneng nek ningali bangsa kerah. Lah niku utek gatel niku namanya. Uteke niku nek dibedah wonten werengi niku ya. Sebab seneng nek ningali bangsa pecah belah. Nek ana bangsa rukun niku aduh mumetun niku. Iya nyuwun sewu mawon. Kula tangok kembali niku wau. Lah filosofi wau air laut sama. Lu ikannya yang di dalam laut pun urip ning banyu asin tetap tidak terkontaminasi, iso rukun urip bareng karo banyu asin. Tuku iwak laut tetep njaluk diwiyahi neh. Jane wong urip ning banyu asin mestine kudune asin kok ora. Dadi laut duwe jati diri, ikan pun duwe jati diri. Wah hebat sekali niki persatuan antar ikan laut dan air laut.
Hebat. Aku terkadang ngimpi, kapan bangsa kita demikian tuh kapan? Bangsa lain sampun maju, menciptakan nuklir, kendali, sekat, peluru yang hebat, alat-alat tempur yang luar biasa. Boten cukup niku tok. Menciptakan pesawat-pesawat jenis jet untuk transportasi luar biasa. Kapal-kapal, ora cukup mau kapal perang dok, tanker dan lain sebagainya. Kedokteran, alat-alat kedokteran, awake dhewe ketinggalan. Pertanian, apa meneh sampai awake dhewe kelalen. Kita sepakat nggih, kita orang Indonesia nggih. Sepakat? Ngoten. Mobil Lutfi mawon keturunan Said niki irunge panjang ngoten. Aja dikira nek doneke Said ora terdoneke Arab niku ora tersinggung, saya tersinggung berat. Karena abah saya lahiran Indonesia, mbah kakung kita lahiran Indonesia, mbah saya itu yang ke-9 baru datang dari Madinah. Jadi mung sih keduman irung ngoten mawon. Ning sing irung mancung niku ya penjajah iki mriki londo ya irunge mancung-mancung kok. Lho ngoten. Tapi kula nek diarani Arab niki tersinggung. Saya sudah lahiran Indonesia. Saya lebih bangga kalau kita dikatakan bin Lutfi Jawa. Ning silsilahe Sayyid monggo mawon. Tapi saya bangga disebut Indonesia. Saya jawab. Loh, aja kaya ayam bangkok sampean. Mangane nang Indonesia, netese nang Indonesia, nang Indonesia, napa ten Indonesia, lahir jebrol dingremi jebul ngoten, tetep ayame ayam bangkok. Mbok ayam Indonesia ngono lho. Duh, monggo ngunjuk nggih. Lha niku hebate niku. Sampai duren Bangkok, ayam Bangkok, jambu Bangkok, endi sing ora Bangkok. Alhamdulillah sing keduman gula Jawa. Niki nek gula Jawa wis dadi gula Bangkok, melarat kula niku. Seneng jenengan melarat ngoten nek doneke melarat seneng. Lho kok suarane ro paru lah. Seneng jenengan nek diarani wong melarat. Robah duren Indonesia poton di Jepara. Lu ngoten diangkat nama daerahnya untuk income negara ini lebih besar nantinya. Karena apa? Fanatik kepada bangsanya. Negara yang maju karena fanatik dengan keindonesianannya, fanatik dengan kejawanannya. Loh niku negara sing maju fanatik kepada bangsanya. Niku hebat. Ora terus melentur ngoten niku mboten. Tunjukkan kami orang Indonesia bangsa yang besar. Dari mulai Majapahit, Mataram, Blambangan kuno, Sumenep, kerajaan Sumenep, nganti tekan Pejajaran, Sriwijaya, Aceh dan lain sebagainya. Kita bangsa yang besar. Coba kita lihat sejarahnya Gajah Mada. Lu sejarah semono hebate kok malah minder awake dhewe. Pripun? Wani jenengan ngomong. Kami bangga menjadi bangsa Indonesia. Kami bangga menjadi anak Indonesia. Kami bangga mempunyai tanah air Indonesia. Kami bersyukur diberi oleh Allah Ta'ala tanah air Indonesia. Maka wajib bagi kami menjaga negara kesatuan persatuan Indonesia. Wani ngomong ora? Tenang, tulis tiap rumah kita. Bagi kami NKRI harga mati. Setiap depan rumah dicap itu segede. Tulis setiap rumah untuk kebanggaan kita. Setuju? Gue tak ngomong karo Pak Bupati ini.
tak bisik-bisik kula. Nek iso ngono istimewa niku. Mlebu kampung. Bagi kami NKRI harga mati. Wah niku benteng yang luar biasa. Insya Allah mboten saged dipecah belah. Lah niku hebate. Mangane tembrikilah hikmah dari 10 November kita mengingat sejarah. Mane kula nek ningali merah putih niku isin, Pak, isin. Aku wis andel apa iki jane karo merah putih. Wis andel apa awake dhewe. Menangi tahun semene ora. Mbok iya tinggal neruske perjuangane pendiri bangsa, leluhur bangsa ini. Kaya apa sing ning jero kubur para pendiri-pendiri bangsa ini bangganya luar biasa melihat peninggalan dan amanatnya masih terus berjalan. Ning kaya apa kecewane ahli kubur, para pejuang-pejuang kita di dalam kubur kalau kita melihat bangsa yang mudah dipecah belah ini. Seandainya para beliau bisa bertanya, nalika kita memperingati 10 November beliau menjerit di dalam kuburnya, saumpamane awake dhewe krungu lho, wahai bangsaku yang kubanggakan, bangsa kami yang kami banggakan, keringat yang telah kami teteskan, darah yang telah kami kucurkan, kami persatukan dari Sabang sampai Merauke sehingga menjadi negara kesatuan Republik Indonesia. Tegaklah berkibarnya sangsaka merah putih yang telah kami perjuangkan. Wahai bangsaku, jangan kecewakan kami. Niku kula wedine jarang Taman Pahlawan. Gembore Taman Pahlawan niku para pejuang-pejuang. Pertanyaanipun, kita menjadi bangsa yang mengecewakan kepada para beliau atau tidak? Jawab. Kami menjadi bangsa yang mengecewakan para beliau atau tidak? Lanjutkan perjuangannya, jaga kesatuan negara kesatuan Republik Indonesia. Jangan sampai sejengkal tanah pun terpisah dari bumi Indonesia. Setuju? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.